Kores hanesan monokromu, ne'ebé simboliza katak mutin mak kontente. No metan hatudu tristeza, maibé, bainhira ita la'o husi viajen moris nian, hanoin hetan katak mutin mós bele kria metan. Maibé, metan sei la nakfila ba mutin. Ida-ne'e mak nivel moris ne'ebé filozofia hateten. Ha'u terus ho moras, ha'u lian la iha, tanba ha'u kbiit-laek. La iha atu tahan an ba moris la hanesan ho sira ne'ebé mak iha. Lala'ok moris ita ema nian la hanesan iha sosiedade. Sai hanesan feto faluk ne'e milagre ida. Inan feto faluk Madalena Lopes, naturalidade husi Ermera, no agora hela iha Bebora, aldeia Hura, suku Motael. Tinan barak ona hamahan an iha kubu ki'ik ne'e, hodi aguenta moris ba loron naruk ne'ebé mak sei mai. Avó rai, les foho. Ami iha les foho para ba. Tukurai. Ora mana ba kere ustora. Avó nia